Samido ni akorwo agituma mashabiki na followers zake makorwo magithua mutwe kiroko kia umuthi ni undu wa ciiraniro akorwo akirira nyina wa Animal o riria arathie na mbere na tour yake ya Germany mari hamwe na Joyce Wamama. Ndumiriri iyo Samido hamirekereria in form of a song kuria akorwo akiina na kwira mwendo wake ati kumagia na umuthi aritagwo nyina wa Animal na agakorwo akimwira aingire nyumba yake na nyumba iyo amitwe yake na naigue ekiritwo heho kana guoya ni mundu wothe. Ndumiriri yo Samido arekereria akorwo akiariria a pretty wife mutumia muthaka, ndumiriri iria yatuma mashabiki meciriria ati yaikirio Karen Nyamu kuona Samido ni arakorirwo akiorota Eddie ni undu wa kumu-address hadharani na kuga ati ni amutiga guku muingi-ini. Roho kuri na aria makorwo convinced ati Samido andikire ciugo icio Eddie Derito airita njira ya kumuthaitha akorwo agicoka mwena wake kuona ni arakorirwo akiuga ati ni amutiga na amutigira mundu uria uramutfatara muno. No gakundi kanene ka followers a Samido makorwo makiconvincewo ni ciugo icio ati cikuroragio kuri Karen Nyamu. Roho akimwira aingire nyumba yake na ndagetigire tondu nyumba iyo riu ni yake. Ni ciugo iria Samido akorwo akiaria in this song akira mwendo ucio wake areta nyina wa Animal akorwo akiingira nyumba yake na ndagetigire tondu nyumba iyo riu ni yake. He has invited Karen Nyamu officially into his house since things went south. Which explanation do you want to hear? If Eddie accepted that this man has found his true love, pia sisi tukubali Karen Nyamu is his heartbeat. Kogo mashabiki ma Samido ni makoro convinced ati Samido ni ajetia gutunga nyimbo in the name of Karen Nyamu, kana ni ajetia gutunga nyimbo ni undu wa Karen Nyamu, kana ni undu wa wendo uyu wake na Karen Nyamu. Age makiuga muno ino ni special dedication to Karen Nyamu, makiuga ati wazi ciugo icio cikuroragio ni Samido kuri Karen Nyamu akimukaribisha nyumba yake na kamwira riu niwe mwene mucii na akorwo agetikira gwitagwo nyina wa Animal kuma this minute going forward.